ajahan ngiring suba aturang tu panganjali. Terus, kawitin Pak Kelas. Ngiring ngadeg. Panganjali. Om Swastiastu. Oke, mangda pepelajahan margi antar, dabdab, banbar, sida karya, sida indon, terus kawitin doa, Pak Kelas. Inggih, sadurung ngawitin peplajahané ring rahina sané mangkin, ngiring iraga ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ngawitin. Puput. Nggih, terus nggih. Nah, nggih, kelas, tapi nggih. A11. Satu, nggih. Ngiring kapertama sadurung pepelajahan kakawitin, ngiring dumun iraga nglanturang absensi utawi cacah pakéling, nggih. Mangda pauning sapasira sané wénten utawi tan wénten. Mangda digelis, durusang dumun sekretaris, cang sekretaris, nggih. Oke, sira sané tan wénten? Sané wénten hadir ring pertemuan puniki sané kapertama, Piet Mondar. Piet, Piet nomor kuda nika? Nomor 37 ya. Piet punapi? Alfa. Alfa, malih? Sané Garuda Nata. Nomor kuda nika? Nomor 5. Lima. Nggih, Angga punapi? Sakit. Sakit. Nika manten? Nggih. Yang alit, Bapak mapiteges malih ring sajeroning Alfa sakit, kahanan alit-alité sajeroning sungkan utawi nénten mrasidayang masuk, élingang. Yéning sakit utawi sungkan, mangda wénten surat resmi, yéning menawi ta ring sakit, surat sakit saking dokter keterangané, menawi ta saking wali kalian sané resmi katandatanganin oleh orang tua kalian. Nggih, sampunang, tapi wasta memalsukan tanda tangan utawi memalsukan wasta. Mangda katekenin tur mani kasurat namané oleh orang tua kalian. Alfa sakit, yéning Alfa pun tiga kali niki warning ring sajeroning sekolah iraga nggih. Sampunang kadi sapunika, mangda sehat-sehat, yakti-yakti becik niki ring sajeroning iraga, tapi wasta sekolah. Semangat, kadi sapunika. Semangat, Pitan? Semangat! Lagi nglanturang absensi sampun, mangkin lanturang ring sajeroning marginé, nggih. Nggih, menawi kados semeton sami. Nggih, wis wénten ané agak sayuk. Nggih, nggih, mangda digelis, Bapak dot nawang inggih perasaan kalian rahinané mangkin, nggih. Niki Bapak wénten kertas perasaan, kadi asapuniki, persoang-soang lewat kelompok. Oke, Pak dot uning asapunapi perasaan kalian. What do you feel? Oke. Terus apa kan, dagingnya mangda digelis, ané kén perasaan kalian mewakili aba ke kori langsung. Jangan nomor absen ya, jangan nomor absen ya. Jujur, jujur nih. Apa yang kalian rasakan jujur. Jangan jujur ya, bangun ya, bangun, satu, dua, tiga, empat, oke. Terusan. Nah, itu babak satu jujur nih. Gelis, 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 yuk. Oke, terus, terus. Gelis, nomor absennya dagingin. Nomor absen. Oke, wénten pilihan perasaan kalian. Ada sebet, ini nama ada sedang jatuh jantung ini. Oke, pesan ditembak oleh something ya. Sabar. Oke, aman, aman. Oke, terus cepat, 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 cepat. Gelis, gelis. Gelis, baru satu, sampun san. Gelis, gelis. Oke, mriki. Ini sampun mriki waktu arep, oke. Wes, sing ada jatuh jantung lagi, ya. Galau, ya, sama. Oke. Wénten tadi biasa, oke. Preman aja. Kita kalau ikan apa sekali? Biar. Oke, oke, 31, 43, 15, 36. Yes. Semua buat kalian. Wénten taler kan ini setiap sama dengan Pak Brother lagi kan. 38, 24, 6, 25, 48. Baru kan bahasa Bali, aku terkejut. Dan berapa? Ada yang kan catat nih, 39. Kan 39, kan 39. Catat nih. Oke, Bang. Bang, Bang, Bang. Bikin apa, bikin apa? Oke. Lantur, bikin apa? Terus nggih, nggih. Oke, niki sampun lantur ring bangku telu. Satu, dua, tiga. Niki, nggih. Bangku telu ada sedang berjantung-jantung nih. Ah, nomor dua ya kan? Nomor dua. Nomor dua. Cuci. Keren, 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 guys. Keren, dia bangun kan gini kalau jantung-jantung ya. Harus diganasin. Oke, Sampun wénten sané biasa dogén, niki wénten nomor 27, 4208, semua. Oké, sané riang, happy niki wénten happy, KDI 30, 11, 41, 16, 40. Suksma nih. Yang kecatat ada masih? Kan nomor 18 kan? Oke, lanjut di bangku kedua niki, di bangku kedua niki, kalau yang tadi bangku dua niki, berarti bangku terakhir niki. Oh iya, yang berjanda-janda pada 23, 20. Kéné nih, happy pisan nih. 23, 20 kan, 23. Asik. Cinta bersemi di PMI. Lanjut, 13, 44, 14, kan dong? Ai, SD biasa kan ya. Sebel. Biasa kan, dumugi malah jebos kan perubahan ya. Adik dek 46, kan 46. Oke, oke, adik terus gitu kan. Itu kan rasa kayak udah ada. 28, 32, 33. Link nih, kan nih. Hah? 28, 32, 33. Kayak dong. Nangis dia, Mas Bayu. Oke, terakhir. Lanjut lagi nomor bangku kalih. Ada biasa bagi ada, ada yang nih, oke, oke. 26, 07, 35, 22, 29, 12. Ané terkejut absik 45. Tepuk tangan dong, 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 tepuk tangan dong. Berarti secara keseluruhan rata-rata kalian gembira. Dumugi malih jebos sampai usan seluruh pelajaran puniki sami bergembira. Kadi asapunika, untuk semua aturang titiang, utawi Bapak majeng ring semeton makasami. Sapunapi sudah mangkin nggih. Sampun wénten, napi wastané? Semangat, belajar, semangat. Hah? Materi minggu lalu napi nggih? Ugrawakya. Ugrawakya materi minggu lalu. Orang-orang materi minggu lalu nggih. Oke. Materi ugrawakya. Tapi kan durung nyerasang. Lagi sebelum juga wénten aksara Bali kan? Aksara Bali, materi minggu lalu. Oke, ini aksara Bali nika, ring dija ada no, ada apa kira ada aksara Bali? Nah, ring pura, becik. Ring apa, Ben? Papan nama. Papan nama, becik. Apa, Ben? Papan jalan. Papan jalan. Aja. Aja. Bon, bon. Ini aja tadi begini. Papan sekolah. Boleh aja, Bi? Pis bolong. Atau bupati atau kantor, gitu bisa. Oke, nika anggén ring sajeroning kauripannyane mangda alih prasida ngwacen ring sajeroning, nggih, tapi wastané, nanjekin kauripannyane. Waduh, ini batas aksara Bali. Sakéwanten mangkin iraga nglantur ring sajeroning pertemuan selanturnyane. Inggih punika, jagi pacang maosang indik ugrawakya. Indik materi ugrawakya ring rahina mangkin. Nggih. Duaning mangkin sampun nglantur ring materi ugrawakya nggih. Mungkin ini papan siaga dulu taler bukunya soang-soang. Oke, alit-alit, mangkin kita nglantur mun ring sajeroning, napi wastané sané pacang kasobiahang rahina mangkin. Sané indik pelajaran mangkin. Pelajaran mangkin, apa kalau jadi pacang, inggih punika ugrawakya. Oke, ugrawakya. Tapi itu ugrawakya model saya mungkin tadi seperti ini. Masih patuh dulu rahajeng rauh niki ring bahasa Bali, kelas bahasa Bali. Bagian iki, lantur, kita materi ugrawakya, materi ugrawakya. Jadi, awalnya pada tatas pawikan, sami yang pada uning, apa sih pelajaran yang jani, mungkin sih tujuan pembelajarannya ada seperti itu. Jadi, dari seluruh ini, seluruh punika, kita menuju ke peta konsep, peta konsep ugrawakya. Oke, capaian tujuan mungkin, tujuan pembelajaran. Mangda alit uning ring sajeroning tujuan pembelajaran, ring sajeroning materi mangkin, CP-nya pun ada seperti ini. Capaian pembelajaran, oke. Mangda siap para sisyané prasida niki berpikir kritis, memahami, mengaplikasi, menganalisis, saniki wau wénten, napi wastané, munggah lahir mijil ring sajeroning tujuan pembelajaran. Tujuan pembelajaran ada satu niki, nggih. Satu, peserta didik mampu mengklasifikasikan materi ugrawakya dengan baik. Pertama kali ini, adiknya masuk di pemabah, daging, penguput, yang caranya seluk-beluk ring sajeroning materi ugrawakya mangda uning. Kaping kalih, peserta didik mampu mengimplementasikan materi ugrawakya dalam kegiatan menyusun dan membawakan ugrawakya. Sama jebos tuh, ring sajeroning LKPD utawi tiosan. Mangda prasida membawakan, yang caranya nang ugrawakya. Ampun? Nggih, mangkin lantur ring sajeroning peta konsep. Peta konsep, sajeroning apa sih yang kalau marginin raga jani, nggih punika konsep materi ugrawakya, niki sajeroning ugrawakya puniki, mangda alit prasida uning apa itu seni retorika duaning bagian dari niki, lantur ke artosnyane, tata cara nyusun sampai membawakan isu. Oke. Siap? Siap. Yes, keren, keren, keren. Oke. Lantur, kita sadurunge pelajaran puniki, nanging sadurunge pelajaran apa sih itu Ugrawakya? Oh, hal-hal patut niki, napi wastané, nyimak video puniki. Niki lantaran niki sudah video puniki, hadiah sapuniki, durusang dumun mangkin, kira-kira apa lah benda, apa namanya, bayangan sadurunge Ugrawakya gitu, engkén sih, apa niki ada Ugrawakya orti, coba uratian simak sareng-sareng. Oke, alit-alit sadurunge iraga sadurunge ngarsayang video puniki, mangda wénten bayangan. Taén ké alit-alit nepukin anak maugrawakya? Taén. Lapangan. Coba lihat anaknya, anaknya nepukin anak main. TV. Radio. Radio. Hah? Radio. TikTok. Radio. Ah, bisa, oke. Ayo, paling gelis, niki wénten bayangan pang alit-alit mungkin apa seksi nggih, bayangan maugrawakya. Wénten kalih video, simak dumun, durus arsayang dumun video kapertama niki. Durus. Om Swastiastu. Pemirsa, punapi gatrané, rasa angayu bagia titiang Risma Devi prasida rauh ring ajeng pemirsa, jagi ngaturang gatra-gatra bebasa Bali ring Gatra Bali sajeroning TVRI Media Pemersatu Bangsa. Inggih pemirsa, ngiring piarsayang Gatra Bali sajangkepnyané. Pemirsa, krama Désa Batur, Kecamatan Kintamani, Bangli, nglaksanayang puja wali ngusaba ring Pura Tuluk Biu, Désa Batur. Puja karya kalaksanayang nemonin purnama kapat rahina Sukra, 29 Séptémber 2023. Édan upacara pacang kamargiang kantos 7 Oktober 2023. Pemirsa, tiga wewidangan ring Kabupatén Gianyar keni wusana tuk, punika taler sané ngawinang debit toya sayan nguredang pukuran puniki. Nénten wantah debit toya nguredang masan, tuh taler Nggih, nggih, sri tunggil imba utawi conto, anak maugrawakya. Ring dija biasanya, Dok? TV. Ring dija, Dok? Bali TV. TikTok. TikTok, TikTok, ring TikTok gitu. Oh, ring TikTok. Oh, tepuk, tepuk, tepuk lebih ya. Hah? Tepuk. Ring iki coba. Coba nih. Nah, niki lah. Oke. Sajeroning, niki wénten taler, video kaping kalih. Coba perhatian video kaping kalih niki. Video kaping kalih. Penting siaran bahasa Bali. Raja, sami sami nama sama-sama yang dicintakan pada hari kala siang mangkin, sudah mulai sementara titiang Kuswika. Nyarengin ida dané sareng sami ring gelaran acara Gita Dewata Kota Mataram mangkin, nemonin rahina Soma, ring 27 Februari warsa 2023. Bagi semeton bila sareng sami ring dija jemengin hari kala siang mangkin, satu kali titiang mendengar rayu raja ring Kecamatan Malang Menapi, terus tata wénten tarik sama pada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Semeton bila sareng sami titiang kang didaring saking margi, baik pas Bung Sumatera ke bagian yang Bali, semeton bertanggung jawab nyarengin semeton bila sering melakukan acara Gita Dewata. Ring galah makadi mangkin ngantos buka kirang langkung galah 4 sore malam jebos. Mugi semeton bila sareng sami, Sota pagi kita pada kena rahayu rahaja bagi apa nama-nama kita selalu wénten ring sareng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Semeton bila sareng sami pinaka pamurwaning titiang, nénten lali acara prastungkara pinaka pembuka acara. Oh. Oke, nika. Nika sajeroning MC napi nika? Radio. Demen ninggal radio, taén? Taén. Demen? Demen. Radio apa paling demen? Phoenix. Iya, iya. Rumah Merdeka. Oh, itu awal kan ada radio kan? Nah, ini kan radio songkil. Nah, ini kan sudah songkil. Nah, berarti alatnya, ya, ring soang-soang maugrawakya, nika matiosan yang beda-beda, cara, tata cara kal matreane, tata cara kal improvisasine, nika, nggih, wénten gayane padidi-padidi nggih sajeroning jagi pacang matreang ugrawakya. Menawi wénten bayangan nggih, menawi wénten bayangan sajeroning, napi wastané, ugrawakya. Sakéwanten, diastun durung niki teleb ring sajeroning papas, pawikan, napi ugrawakya, nggih, nunas mangkin-mangkin. Nanging sadurunge punika, wénten, niki, balik ring studio niki wénten tujuan pembelajaran. Nanging langsung niki ring sajeroning ugrawakya, ugrawakya. Nah, mangda lantas pawikan, kira-kira, sadurung ring sajeroning nganten video-video sané wau, wénten ké definisi sané jagi pacang altin mijelang utawi medalang seusan ngarsayang video punika. Apa sih asrama itu ugrawakya? Jurusan, apa sih asrama ugrawakya? Wéh, wéh, sida, sida. Sida. Wastan, orahang biasa nama apa? Wastan titiang Pande Kadek Suraditya, titiang nomor absen 36. 36. Napi nika guru wakya? Guru wakya inggih punika seni mabaosan ring ajeng karma anaké akéh, sané madué tetujon ngénter acara, tur ngénter bebaosan, termaning napi sané mirengan, tur prasida nguningin acara punika. Acara punika. Oh iya, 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 iya. Oke, aduh. Aduh, balik. Balik, balik. Jurusan lagi. Oke. Apa udah? Yang Sang Ayu. Ah, dikit. Oh, dulu. Sang Ayu, apa udah Sang Ayu? Karisma Putri, nomor absen 86. Nah, terus? Nggih, becik pisan nika ugra wakya saking Aditya nika, dan titiang jagi nambahin nika, ugra wakya punika sapasira sané nguncarang nyobiahang miwah napi sané tata cara antuk wewidangan ring acara punika, mangda acara punika mamandi antar sida sidaning lanturang karya. Oke, lanturang karya. Malih tambahin ya, énten? Terus nomor berapa? Kalih. Antuk? Ugra wakya inggih punika sané mabaosan ring ajeng akéh, sané madué tetujon ngénterang bebaosan acara, mangda paringaman punika uning utawi prasida acara punika mamargi antar. Betul. Oke, mamargi antar. Énten malih bawahin? Énten? Énten? Sampun. Jadi, ugra wakya nika adalah seni bebaosan nggih, ring ajeng krama akéh. Berarti bek akéh niki seni bebaosan. Seni bebaosan nika bahasané napi? Seni. Seni retorika ring ajeng krama akéh wastané seni retorika. Akéh kalau wénten seni retorika nggih. Seni sinunggilnyané sané bacang kabaosang mangkin adalah ugra wakya. Setios ugra wakya napi malih seni retorika? Napi malih? Selain ugra wakya, seni retorika nggih. Pidarta, malih? Sambrama wacana, darma wacana, darma tula, widya tula, darma suaka, atur piuning. Apa? Satua masuk sih. Masuk. Retorika. Ring SD satua, Bu. Oh, ring SD seni bebaosan. Nggih, lantur. Nggih, patut pisan. Jadi ugra wakya inggih punika seni mabaosan ring ajeng krama akéh. Sané nyobiahang dudonan acara. Jadi MC lah, presenter lah, nih bahasa kerennya gitu ya. Ugra wakya bahasa kerennya MC, presenter, host. Jadi host itu, wah, ini keren. Jadi ke bahasanya, tapi ya ampun profesional, MC itu ampun anggén mata pencarian yang lumayan loh. Yang di Bali TV sana ada cepok kan, ada PJ radio yang jadi di Bali FM, ya, itu jam pertama di Menara, di Phoenix, di Dega, lumayan kalau itu. Yén nawang di antara kalian wénten taler ané kalau dot dan gitu di bidang entertain. Ini kalau yang mungkin sudah uripannya nih. Mantap, ugra wakya. Berarti apa dados pawikan, terus dari ngerti? Ngerti ya, ya? Ngerti. Ugra wakya seni bebaosan ring ajeng krama. Gunanya untuk ngénter dudonan acara. Tanpa MC acara itu sing mamargi antar ban-ban. Sing luung mamargi antar. Tanpa MC, tanpa ugra wakya. Jadi ugra wakya lah peranan penting. Ada sané baos sané dumun-dumun, sané sampun lintang, kita kalau kawéntenan cara ulang tahun Semar Icil. Sané mangkin pinaka pamungkah acara. Durus piarsiang tari Segara apa tadi bahasa kita? Selat Segara. Ya sing, ini wajar ring pragina lan penabuh yang sing ketangé ugra wakya sing pesu penariné to. Ya kan? Ada ring pragina lan penabuh ini galak katur. Masa pesu. Siap-siap para penabuh ya. Kan jadi kamu tadi asa. Oke, lanjut. Oke. Pas? Pas. Betul. Ring sajeroning gini. Atur niki mangkin, niki mangkin. Sajeroning ugra wakya sampun kasobiahang kalian wau, bahwa ugra wakya punika kadi asapuniki sajeroning artosnyané, lantur sajeroning tata cara nyusun. Nah, nggih. Tata cara nyusun sambrama, ugra wakya. Ugra wakya. Tata cara nyusun yang pertama wénten bagian pamahbah. Pamahbahnya apa dia orang? Ini tergantung acara, nggih, tergantung pailen acara. Ring sajeroning acara resmi apa non resmi apa nih, nggih, tergantung acaranya puniki. Taler yéning acaranya punika nganutin acara yang resmi apa nih? Event gedé, ané intern apa biasa nggih, tergantung nih. Apa tahu wénten pangastawa. Pangastawa utawi pangastuti, majeng ring para umat. Iki tergantung setelah pembukaan iki. Asal ruang lingkup kelas, Om Swastiastu pun cukup. Bin ngedenang di sekolah, ya ngedek assalamualaikum. Kabupaten, oh jangan beli madya mata, omat amit dados nggih salam. Om Swastiastu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa, nggih? Salam sejahtera. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu, ping siu. Oke, matur niki kaping kalih. Matur pangayu bahagia. Oke, panyuksma swasti prade ring para uleman. Nah, niki para uleman. Oke. Niki wénten akéh niki ring uleman, nggih. Yéning maraga sulinggih, oh, misalnya undang pemangku ning sulinggih, sulinggih itu wénten pemangku, kiai, apa wénten, ané orang suci, peranda, berarti orang sané, apa, sané singkihan, sané suciang, ya, karena maraga suci. Berarti dia matur pangayu bahagia lah sané suciang dia. Ajarin pada pinandita makasami sané suciang dia, karena sané suciang. Karena dia udah memberi jati. Yéning tamu niki wénten sané murdaning jagat, pejabat. Sané singkihan. Sané kusumayang titiang dadi, sané suksmayang titiang dadi, sané wangiang titiang dadi. Yéning pejabatnya lebih dari satu. Do, nyang sané suksmayang, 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 apa ada variasinya, Dik. Tapi patuh artinya yang saya hormati, sané suksmayang, wangiang, kusumayang. Tuh, dadi pang wénten variasi. Lantur wénten nyinayang angga sama baos. Ini perlu nih, ini perlu sing engkén sing kalian. Oke, ini perlu. Oke. Lantur wénten nyobiahang galah sané jangkep. Apa dan acara ini? Rahajeng rauh ring pemilihan jegég bagus Panici. Ya, ya. Putra putri Panici, oke. Ada finalis nih? Ada nih. Ada finalis. Oke, mau sempang. Oke. Lantur, ring sajeroning nomor 5, yang punika nyobiahang wastan acara saniki, mungkin nyobiahang galah, ring sajeroning hari apa nih, time-nya apa nih, nomor 4 galah nih, rahina napi, buah. Nomor 5 nyobiahang wastan acara dan acaranya apa gitu. Paham? Paham. Ayo, ada kedaging, daging isi nyobiahang apa nih temanya nih, nganutin tema nih kalau kita. Bos, sesuai dengan acara itu, misalnya acara wanti warsa, acara peresmian, acara pelantikan, gitu tergantung tema. Apa nih kalau sobiahang itu uang sasaran dan uang tujuan. Paham? Bisa lanjutkan? Bisa. Full pengembangan wicara kalian, pengembangan pengalaman, knowledge, pengetahuan kalian. Ini penting banget. Sejauh mana lidah merangkai kata, meski bukan pujangga sih. Oke, lantur, niki pamuput. Oke, orang pertama ada juga tentang dari pembahasan, simpulkan tuh materi ini bawa kalian. Oke, simpulan. Ini cuteran titiang daging bebaosan puniki, nggih punika. Orang A, B, C, orang. Lantur nunas pangampura, minta maaf lalu pada audiens. Oke, nunas pangampura. Selanjutnya boleh, pausan, salam pamuput. Salam pamuput balik lagi. Wah, mana ada di ruang lingkup banyak, yang kami marga banyak, ya. Karena kita menjunjung tinggi. Oke, gitu. Kuningan marga. Paham? Paham. Oke, pasti paham sami. Lantur kita sajeroning niki. Tata cara maktayang ugrawakya. Tata cara maktayang ugrawakya. Tata cara maktayang ugrawakya. Oke, ini sering pang di depan orang banyak. Oh, yang pertama adalah dan wicara. Yang pertama wicara ini punika keluarga sajeroning ulah topik atau tema. Berarti sejauh pengalaman nih kalau bangun channel kalau kalian mau wedar tuh. Oke, temanya misalnya apa? Seks bebas, narkoba. Kamu di depan, temanya langsung. Enggak. Ayo, kamu tambah niki wénten wicara, kewagedan, sajeroning ulah topik utawi tema. Asapunapi alatnya sajeroning waged kadi asapunika. Sekadi baosé wau, yén bangun tema-tema, tema narkoba, tema misalnya napi wastané, seks bebas, ulang tahun, iki nganutin éngkén carané kalian ngemas nganggén ugrawakya pada sini. Nggih, minab wénten narasumber niki pacang maosang ngenani hal nika. Nggih, ada moderator. Paham wicara? Paham. Inggih punika kaping kalih, inggih punika wirama. Wirama inggih punika kawagedan sajeroning olah intonasi, artikulasi, volume, mangda alaté sayan, napi wastané niki, becik bebaosé. Wirama mungkin tinggi rendahnya nada, mungkin volume nih jebang power, kayak bang intonasi artikulasi, emang jelas ngomong tuh orang ar ya ar, orang ma ya ma, pasti ma. Ah, gitu kan, ada kan? Kaping ajeng, kaping ajeng, jeng hilang. Wirama tuh terganggu tuh. Kaping ajeng ring Idané sareng sami. Kan mi jelas. Kaping ajeng ring Idané sareng sami. Mi itu sing kena, dia tahu gitu. Tadi kan? Jadi kawagedan ngolah intonasi, artikulasi, wirama, volume, tone, miwah sané tiosan, nika kawasané wirama. Apa iya punika? Artikulasi. Hah? Wirama? Oke, malih, Dev. Wirama inggih punika kawagedan ngolah intonasi, suara, artikulasi, miwah volume. Oke, suksma Divani, lanjut. Niki Wirama, lanjut ke nomor 3, Wirasa, Wirasa. Sira sané uning Wirasa, rehat dulu nih. Apa Wirasa? 11. Wirasa inggih punika kawagedan utawi kapaheran ring sajeroning urip bebaosan antuk rasa limanan, mangda sayan mataksu ring bebaosan. Sayan mataksu. Berarti kita harus uning, baca itu berkali-kali, pang tawang engkén isin itu. Kan, ring sajeroning makayang ugrawakya. Terakhir, Wiraga. Sira sané uning Wiraga apa? Hah? Apa Wiraga? Wiraga inggih punika kawagedan ring sajeroning ngolah angasadira. Angasadira. Apa bener? Ngolah dasa. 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 Baik. Oke, nanti nggih, kita mulai sami-sami nggih. Sajeroning nguripin angasadira. Berarti apa engkén laguné formal, wah, di depan umum atau segala macam, memang ngalamin acara pada saat itu. Paham ya, paham ya? Paham. Berarti jangan pada tuh di video itu tepuk ya, ketika acara resmi, Opti Bali, oh, formal. Yang radio karena saya tepuk, kita radionya jadi bebas. Jadi main menjual adalah wirama yang dijual. Oh, tapi ada di Opti, O-nya ngadep, ya kan? Face, musik. Nah, di sini, ini cara, oke. Nah, ini kan artinya istilahnya ada ketika secaranya makayang ugrawakya. Ada takon? Pas? Pas. Oke, ini sekali bawa sedikit, oke. Wicara ada di pikiran, kemudian wirama, segala bebaosan, wirasa penghayatan, dan wiraga samian. Oke. Taler anggén sajeroning niki, nah, teman-teman, guru sampun buka PDF mangkin sajeroning HP kalian masing-masing. Oke, itu materi ajar, sampun siap Bapak taler ring kelas, materi ajar, materi PDF itu bahwa ring sajeroning carané ané kal mendukung, napi wastané bebaosan, inggih punika sourcing bahasa Bali. Oke, sourcing bahasa Bali. Oke, soalnya kalian kal bebaosan di bahasa Bali, itu sané pinih utama. Oke. Kari éling. Bahasa Bali kapadas kuda? Kalih. Kapadas kuda? Kapadas kalih. Kalih apa, ya? Bahasa alus tinggi, dua, bahasa alus sor. Bahasa alus tinggi aja, bahasa alus sor. Bahasa alus tinggi itu apa? Punya bisa jelasan? Hah? Ya, napi? Oke. Bahasa Bali sané kanggé tata matur ring sang sané patut kasinggihan. Patut kasinggihan. Ané patut kasinggihan itu nyén, nyén? Hah? Trimaksa. Kudaning jagat. Apa, Bén? Sané durung wau kenal. Apa, Bén? Sulinggih. Nah, oke. Itu Sumanto. Oke, mantap juga. Berarti bahasa singgih kapadas kuda? Secara umum. Empat. Ini bisa, ini bisa. Hah? Kalau kuda? 28. Dibagi jadi kuda? Bahasa singgih kapadas dados pat. Bahasa alus singgih, bahasa alus madya, bahasa alus muda, lan bahasa alus sor. Oke, bahasa sor dibagi jadi kuda? Kalih. Kalih, apa dia, Marco? Kesamén lan kasar. Kesamén lan kasar apa kuda? 14. 14. Oke, mantap. Nah, oke, ini kan sampun lebah, artinya sampun tapi wasan niki, oke. Dan sajeroning sering berlatih ring nganggén bebaosan kehidupan sehari-hari yang bahasa Bali, pasti kenyané prasida biasa. Oke, jangan nomor sawita. Ya, kira-kira wénten pitakén secara materi? Wénten. Wénten? Dan pas. Pas. Oke, kita ngelantur duaning mangkin proses pembelajaran iraga niki ngalatin model pembelajaran make a match. Oke, model pembelajaran make a match. Niki ngelah pasangan, mangda matching, biasa mriki. Jadi itu pun iraga mainkan metode niki. Oke. Aturan mainnya kan biasa puniki mangkin. Mangkin duaning niki kelas gebuk. Tur maning Bapak, napi wastané, perinang soal maka miwah jawaban secukupnya nih. Niki wénten kalih niki, amplop jawaban, taler amplop soal. Niki sampun dadi mudah-mudahan soal, mudah-mudahan jawaban. Kalau jebos, alih-alih, yén sampun polih, rah mangkin timpal-timpal sané ngamolihang, sané cén kira-kira dari jawaban ini, yang nanti pertanyaan yang ada seperti ini. Oke, Bapak bagi dulu jadi dua nih, kubu kiri dan kubu kanan. Kanan kiri gitu. Oke, dua orang, dua orang sama dengan satu soal, satu lembar soal, dua orang satu sama dengan soal jawaban. Oke, kita bagikan dulu soalnya. Kita bagikan dulu soalnya. Miring. Satu, oke. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Oke, mantap. Oh, jam 2, jam 2 nih, guys, jam 2 nih, kali pasangannya jam 2 nih. Pun, mangkin niki jawabanné. Oh, satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua. Ampun, tadi apa niki? Mangkin bapak-bapak kalian kesempatan ngeroh kén jawaban dari soal itu. Alih nih, amun bakat ajak negak ini dua, dua gitu negak. Nih, ada soalnya, ini jawabannya itu. Ini soalnya, ini jawabannya, ini soalnya, ini jawabannya gitu, gitu negak. Oh, ampun? Ampun? Oke, durus, galah. Salah, cocokkan lagi. Sampun. Sampun, mari kita matchingkan bareng-bareng, mangkin kita periksa bareng-bareng kira-kira apa yang kerja. Nah, taler niki wewehin Bapak niki sesuai materi niki. Tapi wastané pasti kan ada semua jawaban, pasti kan ada semua, ada nih baju kita. Tambahin Bapak rumus dari materi dua ya, wénten sané kawastanin voice over. Voice over ini adalah orang yang membacakan berita itu asal peliputan itu terplay, disobyahang. Tapi sing ngenah carané ngwacén. Nggih, itu namanya voice over. Sang sané ngwacén berita ring layar. Ada bisa ngeliput di TKP ada nih? Oke, kita bahas di dia dulu. Ini apa tadi? Man pertanyaan aja seperti ini. Ugrawakya inggih punika. Nah, nih, jawabannya adalah sang sané ngatur dudonan acara. Patut apa mboten? Patut. Oke, berarti satu poin niki. Lantur niki sané nyobiahang dudonan acara wantah saking apa jawabannya? Ugrawakya. Oke. Nika patut. Oke, lantur. Niki, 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 niki. Baca. Seni retorika inggih punika jawabannya? Oke, cepet. Lantur, Mbak Chen. Niki wasta nang lihat tuh. Penyiar radio. Oke, dadosang selamat datang di Kota Pareng dia sama niki. Nggih. Niki kawastané napi? Nggih. Nah, niki nggih. Sang sané penyiar radio. Lantur. Napi? Sang sané ngénter dudonan acara kawastanin Ugrawakya, nggih, patut. Lantur, niki jawaban. Soal, soal nggih tuh. Wirasa inggih punika. Wirasa inggih punika. Kemudian nyicilin pangrasa. Pangrasa, nggih, patut. Lanjut. Niki, ke jawab soalnya. Kawagedan sajeroning mijilang suara mangda dabdab alon tur mani mataksu mawasta. Napi? Wirama. Wirama, patut pisan ya, wirama. Lantur. Pidabdab, kawagedan kawirasain sajeroning maugrawakya. Wirasain apa? Wirasa. Lantur apa, Sas? Maget mabaosan ring ajeng krama akéh wastané. Maget mabaosan ring ajeng krama akéh ada nih? Seni retorika. Seni retorika. Ada nih? Oke, dua. Lantur ada? Jawaban ya. Jawaban. Oke, berarti wénten nggih, mudah-mudahan sing pertanyaan tadi waktu duwe jawaban. Oke, niki berarti ring sajeroning niki sampun ada matching kuning ring sajeroning materi sané sampun kasobiahang iwau. Oke, malih gelis mangkin tetep kadi asapuniki, mangkin bagi Bapak niki antuk enam kelompok mangkin. Isi Bapak LKPD masih di dua, empat, enam, kelompok satu. Dua, empat, enam, kelompok dua. Dua, empat, enam, kelompok tiga. Dua, empat, enam, kelompok empat. Ini dua, empat, enam, mundur itu kelompok lima. Nih, dua, empat, kelompok enam. Oh, kata, kata kelompoknya, kata kelompoknya. Tes, tes kelompok. Kelompok satu. Tiga. Kelompok dua, tiga, empat, lima, enam. Ayo, nggih, niki LKPD-nya nih. Durusang pun mangkin. Nggih. Jeroning taler niki, durusang anggén buku-buku piranti. Jadi ada sampun Terusang tegak apa lagi kelompok, mungkin tegak, mungkin kelompok, kiranya tempat-tempat waktunya kalau satu arah. Oke. Sekarang kalahin ini. Sekarang kalahin ini, ada juga petasan. Sampun. Saya galah ya, jadi pacang pentas. Cekar ya, niki. Niki ada sedikit, ada apa malih? Niki malih niki. Tiga mriki malih, pang ilang lewat niki. Niki malih kalau mainan, mainan niki. Ilang lewat. Ya, oh, ilang lewat. Terus sih, ilang lewat. Nah, kali jangan, ya, bagus. Tiga malih, tiga malih. Saya ilang lewat, nggih. Oke. Ampun. Wénten instruksi saking LKPD punika. Yang pertama dagingnya numpun wastan, wastan kelompok, kelompok satu, kelompok dua, kelompok telu, kelompok empat, kelompok lima, kelompok enam. Usan punika nomor, oke, wénten enam nika. Terus sampun yang lebihan, betul, jangan niki, ajak itu, jangan itu, betul lagi. Usan punika wénten petunjuk LKPD. Petunjuk LKPD, wacén niki becik-becik, mangda rapi ring sajeroning instruksi, mangda prasida ke surat. Wénten niki petunjuk LKPD. Usan punika betén niki wénten LKPD 1. Apa ya kasobiahan sajeroning daging pamahbah pamuput yang idang kalian sesuaikan aja acaranya mengacu pada nomor LKPD 2. Materi ugrawakya yang kapilih kalian kalau untuk dan jadi pecah presentasi. Kira-kira misi bu di pamuput apa ya orang lebihan yang ada mau besabiah apa apa tuh. Di pamahbah apa ya orang. Oke. Terusan karyané ngantos ring LKPD 2. Oke, karyané ngantos LKPD 2. Iki galahé 30 menit durusang. Oke, terus niki kerjasamanya niki. Niki ring sajeroning pelajar Pancasila, mangda prasida niki bekerja sama, mandiri, percaya diri dalam. Oke, terus, terus. Coba, oke. Becik ampun nénten tadi sakancan materi, sané sampun kapolihang, durusang. Nanti sudah sampai apa ya? Terserah. Yang tak mau pokoknya. Tapi kita LKPD 1 dulu, kayaknya. LKPD 1 dumun bahas, satu, oh, presentasi masing-masing. Ibu maba, pinanten ibu maba. Makin lengkap juga makin becik ya, tergantung dari ané apa kal nén kal sawiahang ring sajeroning presentasi. Ya, karena udah wiahang ring sajeroning, apa nih, ugrawakya radio. Dan ibu tambah-tambahin apa? Karena lebih lengkap tuh di ugrawakya. Itu yang ugrawakya resmi lebih simpel. Nggih, durusang ngalih referensi, karyané nika. Bagi-bagi pun kelompoknya nih. Sané cén niki pacang makta yang utawi presentasi menuju bos biasa. Pelajarannya sekitar sana. Cika. Cika. Yang idané pang tawang wirasat nika nggih, pang sing pati bas perlu ngaca. Sih apa bak sih, yang penting dudonan nika pun mabar wénten nika. Oke, pun samian? Mangkin lantur, napi wastané, unggahang utawi sobiahang soang-soang kelompok nganutin LKPD sané kapertama dulu. Kita bahas LKPD kapertama dulu. Saat punika wau presentasi LKPD kaping kalih. Nggih, oke. Jadi ya, mangkin kirang langkung napi sajeroning kirang-kirangnya sané kasobiahang sajeroning kelompok satu, sané katampénin kelompok kalih. Kelompok kalih presentasi katampénin kelompok tiga, selanturnyané kelompok pamuput katampénin kelompok siki. Nggih. Terus sampun mangkin saking ngriki, saking soang-soang bangkunyané, ring genah malinggihnyané. Sobiahang pamahbah, dumun pamahbah. Kira-kira, yuk, kelompok satu pamahbah, durusang pamahbahnyané. Nggih, ngadeg. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, tiang saking kelompok siki jagi nyobiahang indik pamahbah ring Ugrawakya. Ring Ugrawakya nika, ring pamabahnyané wénten lalima, sané kapertama pangastawa utawi pangastuti ketah nganggé panganjali umat. Sané kaping kalih nika matur pangayu bagia panyuksma swasti prapta ring para ulema. Lan sané kaping tiga nika nyobiahang galah sané jangkep. Kaping papat nika nyihnayang angga sarira utawi memperkenalkan diri. Lan sané kaping untat nika nyobiahang wastan acara sané kabaktayang taler mula-mali ring acara punika. Nah, nika manten. Terus sampai kelompok kalih, asal ada dua apa tadi? Nggih, wénten sané kirang nika. Nggih. Pengertian pamahbah. Pengertian pamahbah tiang lan siman-siman tiang ring kelompok kalih niki nénten wénten ningehang napi nika pengertian pamahbah. Nggih, pamahbah. Pengertian pamahbah. Sudah, cawis? Nggih, pamahbah nika yén sakadi ring bahasa Indonesia nika pateh sakadi pembukaan. Pendahuluan. Pendahuluan. Nggih. Apa? Sampun. Malih, énten? Énten malih? Énten malih kalalat. Niki wau énten kasobiahang ring para ulema. Sing ada, para ulema, nggih. Sing ulema, ulema, ulema. Énten. Ulema, tuh, lah, contoh ulema, nggih. Nénten ja ulema. Nggih. Ampun, berarti ampun kirang langkung sampun cawis, nggih. Suksma, suksma untuk kelompok satu, mangkin lanturang ring kelompok kalih, sobiahang sajeroning daging. Om Swastiastu. Inggih, titiang saking kelompok kalih jagi mawedar napi nika daging. Daging inggih punika utawi isi bebaosan sané kabaktayang mangda para puleman uning ring daging utawi isi acara punika. Ring daging niki kawedar antuk nyobiahang tema utawi ngawedar tema sané kabaktayang, moksasarang mangda sané maktayang lan para puleman uning sira sasaran bebaosan punika sareng mok tetujon mangdané para uleman uning tetujon acara sané kalaksanayang. Tetep nyawis tiga. Hah? Nomor sasaran adalah, nomor tetujon adalah. Tapi malih, nyobiahang tapi malih tiga. Nyobiahang tema. Nyobiahang tema. Tapi malih. Nah, tapi sané katampén urusan. Hah? Tapi sané katampén. Kelompok tiga. Énten. Énten. Terus? Sama kuda? Nggih, lantur. Jagi mataken sareng kelompok kalih, kan énten mau kanggo énten mau sasaran sareng mok tetujon. Nika harus isi ring tata cara kali ugrawakya napi? Ring daging nika harus daging napi? Ring daging ini napi daging pembukaan? Antuk mok sasaran atau mok tetujon nika harus madaging ring sajeroning ugrawakya. Mangdané ugrawakya nika iraga uning sira jagi uning sira napi tetujon ring ugrawakya. Nggih, mangda sané para uleman sané mirengang ugrawakya punika uning sira sasaran ugrawakya puniki lan sira, lan napi tetujon ugrawakya puniki. Nggih, berarti niki nganutin sajeroning jenis ugrawakya sané kabaktayang, nggih. Menawi ugrawakya orti, sasarannya adalah para audien undangan. Sané jagi pacang ngwedar apa sih isin berita, tetujonné apa, kan pang onyang resep bahwa ada berita apa sapunika menawi ke sané nénten patut kapatutang, ada prasida niki anggén pratilimba. Nggih, patut pisan niki sasaran tetujon. Kelompok tiga pamuput. Terus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang kalih, nomor tiga. Jadi nyobiahang indik papahan ugrawakya sané tuntas. Inggih punika pamuput utawi pangantih. Nah, pamuput utawi pangantih niki, inggih punika yén ring bahasa Indonesia inggih punika penutup ring sajeroning bebaosan ugrawakya. Nah, ring sampun ngejek ring pamuput atau inggih punika sané kaping pertama inggih punika pacutan daging bebaosan. Punika kabuat pisan duaning risampuné panjak antuk matur-matur mangdané sang sané mirengang éling malih ring kunten daging bebaosan, bebaosannyané. Sané kaping kalih inggih punika pinunas mangda ngwewehin sarana kakirannyané ring sajeroning maktayang pidarta. Sané kaping tiga inggih punika matur suksma antuk uratian sané mirengang tur sang sané prasida rauh. Lanjut nika wénten nunas pangampura manawi wénten sané tan manut ring kayun sang miarsayang. Sané kaping untat inggih punika parama santi, maka panguntat angin wasaning atur miwah pangampura pidan. Sané patut cakep. Oké, wénten penambahan? Nggih, dados. Ring pamuput nika, dados ké harus wénten nika, daging bebaosan. Inggih, pamuput nika patut wénten nyebetang daging bebaosan. Utawi kesimpulan nggih, yén sané ragané mirengang orti sané bek tur lantang kan kita mumet niki, yén misalnya wénten panyebetang ring pamuput, kirang éling utawi alum dan pangesepang dan Nggih, mangda ringkes sané sumring ya, lampung, ya, oke. Rika, sopilang, sedoning kesimpulan. Patut misalnya. Kalau niki sampun wau kawedar sedoning kesimpulan kalau kita baos manggen duaning kesimpulan bla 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 bla, nggih. Sampun niki tujuan, nggih. Patut pisan. Lantur malih ring sedoning pemabah versi muprap ini. Lulusan. Terus, Fitri? Sané kapertama, inggih punika pamahbah. Pamahbah, yéning ka basa Indonesia, inggih punika pembuka. Nah, di pembuka puniki madaging pangastawa, manut pangayu bagia ring sané widi wasa, payusma, swasti prapta para uleman, atiti, salanturnyané nyinahang angga sang sané mabaos. Apa lagi? Apa lagi? Bentar, kira-kira lima. Kedua itu empat, empat. Empat ini lima. Lima, tampénin. Titiang Santika, jagi nampénin nika, napi sané kabaktayang antuk ring kelompok empat. Becik, nika, nanging wénten siki, inggih, wénten kalih sejatiné. Inggih punika sané kapertama, yéning iraga nguncarang, nyobiahang pangastawa, ampunang pangastawa, pangastawa. Nggih, nika silabik wastané, nggih. Élingang niki yéning dija ada awalan, imbuhan, nggih, kayak kata dasar, kayak imbuhan. Nggih, élingang sareng awalan ma, ka, baca? Me, ke, sa, baca? Se. Wes, lantur. Inggih, sané kaping kalih inggih punika selantur iraga nyobiahang indik pangastawa, matur yuning, nyobiahang nyinahang angga sarira, miwah iraga punika nyobiahang antuk galah ring sajeroning tata cara acara punika, miwah nyobiahang wastan acara utawi urutan acara sané jagi kalaksana. Nah, nggih, patut pisan. Cakep, nggih. Lantur paling kelompok lima. Nggih, nyobiahang daging. Nggih. Nggih. Patut nika sareng kelompok dua. Nggih. Daging inggih punika isi sané jagi kabebaosin mangda para uleman uning napi sané kabaktayang. Daging wénten nyobiahang tema, nuek sasaran, lan nuek tujuan. Nggih, nuek, nggih, nuek sasaran, lan nuek tujuan. Nggih, sobiahane sampun niki, sawit sobiah malih niki. Terakhir, kita tampénin. Nggih, sampun? Nggih, patut pisan nggih, sekadi niki jangkep, taler niki sekadi punika sampun kawewehin malih ngeninin indik napi sané kasobiahang sajeroning daging utawi isi anaké maugra wakya. Terakhir, nomor 7, kelompok 7, pamuput. Siap-siap, satu sampai dengan Nggih, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tiang jagi nyobiahang pamuput. Pamuput inggih punika panyidang rikala iraga sampun maktiang ugra wakya. Ring pamuput nika madué nyutetang daging baosan utawi kesimpulan. Sané kaping dua, nunas pangampura. Kaping tiga, sareng pamuput, yéning iraga sampun maktiang ugra wakya puniki. Nah, nggih, nggih. Berarti ada kesimpulan. Atau nggih, niki pun sejangkep niki pun kecawis dalam. Terus sampai nih. Nanti kita sampai. Pinten? Pas? Pas. Oke. Sekadi jangkepnya nih, taler niki sampun kasobiahang saking niki, nggih, pamuput niki becik pisan. Kalau jebos pun bagi, taler niki ilmu niki. Duaning kadi asapunika patut pisan niki nyobiahang napi-napi kula paling sesuai pamuput nggih. Élingang alare yéning wénten ring ulangan, di pase, di pate, ada orang takon di pamuput apa ke orang kesimpulan itu dasar sapena. Kadang-kadang mesti salah pamuput, tuh ya mesti padahal ada pangampura aja kesimpulan gitu. Kadang-kadang tuh hilang. Oke. Oke, jadi kalau kami ini satu, sampun jangkep nih. Ada pertanyaan kira-kira KBD 1? Oke, berarti ini nganuin struktur nggih, tata titi cara maktayang, ya, seperti biasa, tata cara nyurat, nggih, ring sajeroning ugrawakya. Mangkin siap-siap, mangkin ring sajeroning kelompok 1, 2, 3, 4, 5, nyobiahang LKPD 2, inggih punika berita apa kalau kira-kira secara spontan, kalau lagi berita sari sederhana, nyobiahang. Soang-soang kelompok kalau jebos maju ring arep, dados, apa namanya, wénten bangku pegangan, terus duduk ya, begini. Duduk terus iki, terus paling nyobiahang wacén. Nih. Ampun, siaga, kita mulai dari, baru kita mulai dari kelompok 1, jadi kita mulai dari kelompok 2. Yuk, kelompok kalih, jurusan nih. Anjali. Inggih, timpal-timpal, titiang saking kelompok kalih jagi ngamaktayang antuk ugrawakya. Sadurung punika, titiang jagi nyinahang angga, titiang wasta Ni Luh Madé Panisawari, nomor 21. Titiang Ni Kadek Nirendriani, nomor 21. Titiang Sayu Suminasih, nomor 4. Titiang Sayu Putri Indah Rani Putri, nomor 47. Titiang Saudara Cinta, nomor 20. Titiang Kadek Margarita Kasawan, nomor 40. Ida Dané sareng sami sané mustikayang titiang. Rahajeng ring Pelangi TV. Pinih ajeng lugrayang titiang nyinahang angga. Titiang mawasta Divani. Ring galahé puniki jagi nyinahang orti-orti sané viral miwah hoax, no hoax. Madé Uluh Kilat Petir 16 Tiban, wantah angga pasukan pengibar bendera pusaka ring 17 Agustus 2023 saking Provinsi Bali. Sané mangkin wénten sawitran titiang, Lira sané sampun ring lapangan Renon, Denpasar. Inggih Lira, durusang. Inggih, titiang Lira mlapor saking lapangan Renon, Denpasar, Provinsi Bali. Titiang mangkin sareng Madé Guru Kilat Petir. Inggih, Madé Guru Kilat Petir, punapi gatra? Inggih, punapi rasanyané dados munggahang bendera pusaka ring Provinsi Bali puniki? Titiang rasa bungah, bangga, sampun prasida ngolihang satu kekabian titiang. Inggih, suksma Madé Guru Kilat Petir, astungkara Madé Guru dados putra siputri. Inggih, mangkin asapunika sané dados prasida titiang, titiang Lira mlapor saking lapangan Renon, Provinsi Bali. Suksma majeng ring Lira, inggih Ida Dané sané wangiang titiang. Wantah asapunika parikrama ortiné puniki. Suksma majeng ring semeton sareng sami, titiang nunas iwang yén wénten kawiwangan salanturnyané nglanturang acara orti puniki. Suksma lan salam sehat. Ampun. Lagi, tepuk tangan dulu lagi. Spontanitas, sakewanten niki ampun, sawangan niki bagian. Ada yang ngeliput, apa tadi? Reporter. Reporter. Nah, ngeliput saking TKP. Kalau di wawancaranya wénten kalau niki. Niki waktu ini sané asiki, nggih. Jadi bisa, itu sané penampilan apa sané wénten iwang? Hah? Nggih, balik kamu. Iwang ini nyebutang niki warsa 2023. Patutnya nih, 2023, ya, kan? Aja malah ada kan keiwangan, kewaweng. Oke, tadi kayak, dengan kita terus kabeh, mana Bang Jebos, nyobiahang mana tadi Bang ucapan ini. Mudah-mudahan untuk kelompok kalih, kali ini, kita hanya ini. Langsung apa dulu, Bang, ya? Nggih, durusang, Pak. Nggih, asapunika presentasi titiang sareng kelompok titiang. Titiang sidang antuk parama santi. Nggih, lantur nomor 3. Jebos tampéné niki. Swastiastu. Rahajeng wengi timpal-timpal. Kali ini sanget nyingehang kelompok tiga antuk presentasi ugrawakya. Kari. Iraga kelompok tiga jagi presentasi ugrawakya sané kabaktayang olih timpal. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami sané mustikayang titiang, rahajeng rauh ring ODGJ TV. Pinih ajeng lugrayang tiang nyinahang angga. Tiang mawasta Jero Banten ring galahé puniki jagi nyinahang orti-orti sané viral miwah hoax no hoax. Orti sané kapertama inggih punika kaiwangan alit-alit ring warsané mangkin, ngamolihang blabar sané kauningayang inggih punika kenakalan sisya sané ngranayang kehamilan di luar nikah. Orti puniki kalaksanayang ring sisya kelas 11 SMA Manggis, Kabupaten Samudra, Gék Inul lan Tut Damprut. Ngawit saking saling mapadu rasa, duk saking ulah tiang guru rupaka lan ngawinang Gék Inul lan Tut Damprut nénten malih madué wiwéka. Nika mawinang sisya-sisyané puniki nglaksanayang kaiwangan punika ring kos Tut Damprut. Selang limang dina kauningan antuk Gék Inul sampun metuang belingan sané nénten sah punika. Wantah asapunika orti sané jagi kabaktayang ring galahé mangkin, inggih punika titiang Jero Banten jagi nyutetang daging bebaosan indik orti puniki. Inggih punika sampunang ngantos para yowana nglaksanayang parilaksana kaon sakadi Gék Inul lan Tut Damprut. Titiang ngaturang sinampura yén wénten bebaosan utawi parilaksana titiang sané iwang ring pikayun pakraman. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Oke, niki orti apa niki jenisné? Ah, orti. Nggih. Oh, orti taler niki, orti. Kalian cerita dulu lagi orti. Taler niki, beda penampén nggih, beda penampén. Hah? Niki becik wiramana taler nggih, Bu, ngelah bakat-bakat entertain kang wetuang ring sajeroning dados ugrawakya. Asah terus bakat niki, niki nawang menipuan niki anggen bekal ring kauripan duaning niki mangkin entertain itu kan berbagai cara kita bisa kariwasane vlog nggih anggen modal kauripan. Taler niki yang Bapak demen niki ring sajeroning wiramane keren nih, macedem ada power nih. Taler niki intonasi nih, magema, buleh gitu nggih. Kadi asapunika taler katutnya nih. Wénten taler iwang nyobiahang kruna. Inggih punika warsani. Harusnya warsa nih, warsa. Di akhir ada A, berarti baca E. Itu warsane khusus silabik nggih. Ada kata sawika. Keren gitu semua untuk kalian nyobiahang berita sané sederhana. Itu semua mewali malih ring tiga satu. Wantah sapunika iraga sida kabaktayang ugrawakya. Ampura yén wénten iwang ring bebaosan utawi parilaksana iraga. Tur iraga puput. Om Santi, Santi, Santi. Oke, tepuk tangan lagi, kelompok tiga. Langsung dari kelompok empat, lulusan. Oke, terus, apa namanya? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rikala mangkin kelompok empat jagi maktayang orti sané mamuda kebakaran ring Gunung Brumbang. Om Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, patemu malih sareng titiang Fitri Sekar lan Puji ring acara Timbung Orti Bali. Titiang sareng kalih jagi nyarengin ida dané, pamiarsa sareng sinamian, kirang langkung 4 menit ring acara Timbung. Galahé mangkin, 14 November 2022, mungguing orti sané kaaturin minakadi kebakaran ring Gunung Bromo. Niki penawa Pakir sané kawéntenan kebakaran ring Gunung Bromo. Kasanggu sangkaning calon pengantin sané pre-wedding nganggén konsep flyer. Kebakaran puniki sampun kalintang ngawit saking pinanggal 10 kantun tanggal 23 wau mrasidayang padem. Kebakaran puniki ngaénang para masyarakat sungsut. Inggih, nika sakancan orti sané kawedar titiang sareng Fitri. Dumugi iraga sareng sami makeneh sadurung malaksana, mangda nénten ngrugiang alam miwah masyarakat sané tiosan. Inggih, titiang matur suksma. Titiang Fitri Sekar. Tiang Feby, kasineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Oke. Terus sampai kira-kira di mana kita? Hah? Terus sampai ya? Silabik masih nggih, silabik masih niki ring sajeroning nyambatang kawedar makeneh, makeneh tuh bahasa Kepala tuh, makeneh tuh. Pepindah ya, pepindahan, pepindah. Ala lagi, dua lagi makarya acara ada orti ini apa nih? Timbung, orti, Bali dua. Asal ya, ini menginspirasi di justru. Oke, semua niki saja semeton, sampun prasida niki nyobiahang. Penampakan, harusnya kahanan nih, itu penampakan, kahanan. Bintang niki itu kahanan. Oke, selanjutnya tapi overall keren nih, tadi gua kali ini sudah dengan ada obrolan. Oke, saling keren, keren semua ya kan, mereka bakal kalau gitu semua. Ukuran? Oke, lanjut, semua. Terus. Jadi, punika ugrawakia, teks MC penutupan Bulan Basa Bali. Ya. Ida dané sareng sami, titiang Ina Suratiana, duaning parikrama rahinané mangkin pacang kakawitin. Om Swastiastu. Kaping ajeng, sané kusumayang titiang Perbekel Désa Taman Bali, sané wangiang titiang Bendésa Adat Taman Bali, Penyuluh Basa Bali Désa Adat Taman Bali, Pecalang Désa Adat Taman Bali, kelian yowana sa-Désa Adat Taman Bali, para pamilet pacentokan Bulan Basa Bali warsa 2023 miwah para uleman sami sané tan sida antuk titiang maca siki kalih. Sané sampun prasida rauh, sané taler wangiang titiang. Rasa angayubagia tur suksmaning manah aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning sih lan pasuécan Ida, titiang miwah Ida dané sareng sami prasida mapadu wedana iriki ring acara penutupan Bulan Basa Bali 2023 rahinané mangkin, Sukra, pinanggal 24 Fébruari 2023 ring Gor Désa Taman Bali. Acara puniki sampun prasida mamargi antar sida-sidaning dong. Ida dané sadurung acara kakawitin, durusang unggahang boga sané sampun katur. Acara selanturnyané inggih punika Sambrama Wecana. Inggih Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang, kadi asapunika pamuput acara rahinané mangkin, titiang pinaka prawartaka acara nunas ampura yéning wénten iwang titiang sajeroning ngénter acara puniki. Lan ngaturang suksma duaning Ida dané sampun prasida rauh ring acara puniki. Acara puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih. Niki bakat-bakat sajeroning entertain akéh niki. Tiang seneng kalau niki nanganin ring sajeroning manggihin alit-alité duaning kadi asapunika. Kita penampilan niki. Nénten penampilan. Nggih, kadi sapunika taler nggih. Yéning jagi pacang maugrawakya, sané pinih utama inggih punika wirama. Duaning nika sané pacang kasobiahang ada bulat, nggih. Sakadi wau nika, nggih. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Nggih, kadi sapunika, nggih. Niki wénten kapiambang nika sajeroning nyobiahang warsa. 2023, nggih. Terus semua wénten penampilan malih? Ayo, semua buku tangan lagi. Titiang puput antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Panganjali. Titiang saking pasimpan sané mangkin jagi nyobiahang ugrawakya sané mamurda spéding utawi balapian. Inggih, Ida dané pamiarsa Bali TV sané wangiang titiang. Sadurung lantur, lugrayang titiang nunas pangayu bagia ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Om Swastiastu. Mangayu bagia titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning sih pasuécan Ida, kawinan titiang prasida kacunduk ring Ida dané sajeroning acara interaktif Bali TV wenginé puniki. Ring galahé sané becik puniki, Ida dané pacang ngiring titiang maosang indik parindikan spéding utawi balapian. Inggih, sajeroning mastikayang indik kawéntené, mangkin irika titiang sampun terhubung sareng semeton titiang Surya. Inggih, Surya durus. Inggih, suksma antuk galah sané kapicayang. Nggih, para pamiarsa sareng sami, sareng titiang Surya, sané mangkin titiang jagi kapastiang rencana kejadian ring Ida Bagus Mantra, ring bypass Ida Bagus Mantra. Sané mangkin, titiang sampun wénten ring genah bencana ring bypass Ida Bagus Mantra. Wénten parindikan spéding utawi balap liar sané mawinan wénten krama sané padem. Sané mangkin, korban sampun kagingsirang kaevakuasi sinambi ngantos tim medis mangda prasida kapatut ka rumah sakit. Inggih, semeton sareng sami, sapunika berita sané kawedar tiang mangkin, galah titiang aturang pada ring studio. Inggih, suksma Surya. Inggih, Ida dané pamiarsa Bali TV sané wangiang titiang. Asapunika titiang prasida ngiringang Ida dané ring galahé interaktif wenginé puniki. Suksma majeng ring uratian Ida dané tur ampura ring pakawéntenan bebaosan sané nénten uning manut ring arsan Ida dané sareng sami. Mugi-mugi sangkaning sih pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, pikayun becik pacang rauh saking sagenah-genah. Mawinan bebaosan iwau pacang wénten pikenohnyané. Ngiring puputin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sebenarnya cepet kan, tidak ada, baru tinggal bagi apa RKPD, langsung cepet ngidang, apa, dari elaborasi nih, gitu. Sakéwanten, yén sing misalnya ngidang bas ngapalang, baca berikut berikut tadi, tapi wénten teknik-teknik biasa berikut taler, nggih. Taler ring sinapit niki akéhan niki wénten riwangannya AA tuh, awalan-awalan A tuh membaca AA di apa tuh, konen E tuh, ring sajeroning awalan. Awalan kruna ingetang tuh ada di sinapit. Taler ada kawinan, kawinan, kan kawin. Mawinan nggih, mawinan titiang sareng nggih, mawinan gentos nggih. Acara niki acara Bali TV, bin. Coba ngaé tuh, kén kalian apa sih pecinta di acara di Bali TV, oke, oke. Tiga gen sih, nggih. Tapi seru-seruan tuh, saya bilang kalau niki kesiapan kalian, walaupun beberapa menit wau, ya, walaupun niki sampun sregep semua bisa nggih. Kita mau penampilan? Terus nggih, nggih. Durus, nggih. Puput titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi. Oke, berapa lagi? Oke, sama-sama. Lantur cerita kelompok siki, terusan, tulis kelompok siki. Inggih, Ida dané pamiarsa sareng sami sané wangiang titiang, sadurung nglantur lugrayang titiang ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa malarapan pangastungkara. Om Swastiastu. Mangayubagia titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa duaning sangkaning sih pasuécan Ida, kawinan titiang prasida kacunduk ring Ida dané sajeroning acara interaktif semengé puniki. Inggih, lelakon sané utara ring Pura Taman Sari, Sesetan, Denpasar, Bali, duk galahé sampun lintang, sampun kacihnayang olih polisi. Rare luh sané kakaput antuk kain atau bésan punika kacihnayang ring jeroan pura ring rahina Anggara, 20 Juni warsa 2023, ring galah 12.30 tengai. Rarené punika pertama kacihnayang olih saksi sané mainisial NF, 15 tiban, sané ngaku mirengang suaran tangisan saking jeroan pura. Sané nyaksiang anaké alit punika, inggih punika anaké sané ngembasang anak alité punika. Sané mangkin iraga sampun kakonek sareng reporter sané wénten ring genah kejadian. Inggih, suksma. Nawegang titiang nguningayang saking genah kejadian, iriki titiang kasarengin antuk Kasi Humas Polresta Denpasar lan penyidik. Dadosnyané, napi kawéntenan punika, Pak? Inggih, makakalih lelakon punika nglaksanayang parilaksana sané nénten patut punika antuk ngutang pianaknyané sané kaembas saking hubungan makakalih sané durung makurenan. Makakalih lelakon punika raosang ngutang, ngaku ngutang pianakné punika duaning takut kagedegin antuk reramannyané. Makakalih prasida katangkep ring paumahan soang-soang antuk angga polisi, sausan nglaksanayang panuréksan. Inggih, suksma antuk Bapak sareng kalih. Inggih, wantah asapunika sané jagi aturang titiang, tiang Dwi malapor saking genah kejadian. Inggih, suksma, Dwi. Inggih, Ida dané pamiarsa sareng sami sané wangiang titiang, asapunika titiang prasida ngiringang Ida dané ring galah interaktif semengé puniki. Suksma majeng ring uratian Ida dané, tur ampura ripet wénten bebaosan sané nénten manut ring arsan Ida dané sareng sami. Mogi-mogi sangkaning sih pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, pikayunan becik pacang rauh saking sagenah-genah, mawinan bebaosan diwawu pacang wénten pakinahnyané. Ngiring puputin antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, sangat inggih. Karena ini memang vokalnya penyiar patroli gitu. Pas aku petaka, aku bencana gitu nih. Cika, lagi, lagi wénten sané iwang, wénten kawinan, kawinan, mawinan gitu. Nah, wénten untuk khusus tapi karena ini mau awalan atau wénten daging, tapi sampun kasagihan siap sih, ya, suksma pisan nggih. Aja semeton utawi dari semeton sami niki sampun dab-dab nglimbakan aja seperti itu. Sama kita penampilan malih? Ah, bisa nggih, bisa nggih. Om Santi, Santi, Santi. Nggih, alit-alit. Oh iya, niki saya napi lah, saya sampun dab-dab pawikan limbak pepelajaran materi kadi mangkin, sané wau sané durung prasida nuwek ring sajeroning materi, mangkin sampun saya-saya samian niki becik nglimbakang materi nggih. Nah, kira-kira napi kendala ring sajeroning materi puniki? Kira-kira. Hah? Napi kendala niki? Hah? Cara ngomong, soal singgih, nggih. Kosakata kalian, oke, belum kalian kurang. Kosakata kurang. Jadi kita harus tincapang nih, nggih, caranya anggén ngraosang sawiakti. Nggih, aja ngomong sawitra tiosan sehari-hari, jangan nganggo bahasa Bali. Manusia saya provokas nglimbak niki, ring sajeroning kosakata lalu nglimbak dan ngakehang, nggih. Kalian napi wénten kendala? Hah? Niki mantan, nggih. Oke, mangkin lantur yéning sampun kadi asapunika, Bapak anggap samian sampun tatas pawikan, duaning ring sajeroning materi LKPD 1 sampun katelebang, taler LKPD kaping kalih niki sampun sami ring sajeroning akéh wikan, buang niki ugrawakya. Kendala kalau sampun niki ring sajeroning, yéning nyusun kan ten méwah nggih, tapi kosakata, itu caranya niki anggén bebaosan sawiakti. Nggih. Nah, kira-kira ngiring mangkin cutetang sareng-sareng niki. Kira-kira napi cutetan ring sajeroning utawi simpulan? Napi sané prasida kesimpulan ring sajeroning materi puniki? Sida sané prasida niki. Durusang. Pertama, durus. Nggih. 11. Niki titiang jagi cutetang dari pembahasan indik pelajaran wau. Nggih. Patut. Nah, sané nénten iraga ten wah sané dados artis, MC, nanging iraga cara wau, nggih, bebaosan ring depan timpal-timpalé nika termasuk seni retorika. Patut. Terus pas hari Kemis nika, nggih, ring mriki nglaksanayang literasi termasuk seni retorika. Nggih, patut pisan. Nah, yéning pengertian ugrawakya punika, inggih punika seni bebaosan ring ajeng anaké akéh, sané madué tetujon ngénter acara lan ngénterang dudonan acara, mangda acara punika mamargi becik tur nglabda karya sujatiné. Ah, nggih, patut pisan. Sira sané prasida kawewehin malih. Niki wau ring sajeroning artosnyané ugrawakya. Tur malih wénten paweweh, sira sané niki pacang kawewehin malih, wénten nyimpulang nyuketang niki. Terus, oké, Dwi. Nggih, ya. Jadi, kawewehin indik tata titi nyusun ugrawakya. Sané kapertama inggih punika pamahbah utawi purwaka minakadi pangastawa utawi pangastuti, lalu kénten matur angayu bagia, nyinahang angga, nyobiahang galah sané cakep lan nyobiahang acara sané kabaktayang. Kaping kalih, inggih punika daging utawi isi minakadi nyobiahang téma, duweg tetujon lan duweg sasaran. Nggih, ring sajeroning pamahbah taler daging. Wénten sané mawewehin ring sajeroning pamahbah daging niki? Wénten malih? Wénten malih nampénin? Wah, nggih, durusang, Kang Ayu. Inggih, mangkin titiang jagi nyuketang inggih punika pembelajaran ring mangkin, sané sampun sobiahang antuk ring timpal sareng sami. Inggih, titiang nambahin manten malih kidik, yéning ugrawakya nika nénten ja boya titiang, iraga sareng sami miwah nyobiahang napi ké sané sobiahang, nanging ugrawakya punika dados pisan dados mata pencarian iraga. Patut. Nggih. Bekel anggon iraga yéning masuk dunia entertain punika, niki materi sané penting pisan yéning masuk ke dunia entertain punika. Miwah sang sané maugrawakya punika madué peranan sané penting, karena yéning nénten wénten ugrawakya, nénten wénten sané ngénter acara, or master of ceremony punika, acara punika ten majalan, wénten sané pun kabaosang ring Bapak Guru, ten wénten, misalnya wénten ngiringang antuk tari, kénten. Nénten sobiahang antuk mangkin tari punika, kénten. Nénten tariné pesu, kénten. Patut. Yéning sampun materi ugrawakya puniki ring secara kognitif mengembangkan wicara, utamaning melatih skill merangkai kata-kata, kénten. Lan melatih kepercayaan diri. Patut pisan. Miwah iraga dados bersaing ring kancah global. Nggih, nika nggih paweweh saking Gita. Taler niki sajeroning wau sobiahang ring sajeroning pamahbah lebih lagi. Pamuput wénten? Nggih, durusang. Titiang Ananda Citra Sari Sapitri, nomor absen kalih. Niki titiang jagi ngwewehang sané sampun kawedar olih Dwi. Inggih punika pah-pahan ugrawakya sané kaping untat, inggih punika pamuput. Nah, ring pamuput niki wénten indik sané patut kawedarang, inggih punika sané kaping pertama, pamucutan utawi cutekan daging bebaosan sané sampun kawedar. Nah, niki mangda para uleman nika prasida mresepang daging bebaosan sané sampun kawedar. Sané kaping kalih inggih punika nunas sinampura yéning wénten sané kirangan. Sané kaping untat inggih punika salam pamuput utawi paramasanti. Inggih, patut pisan. Nggih. Berarti wénten poin-poin sané patut kauningin. Nggih, yang pertama niki ugrawakya, medal dari seni retorika, apa to artiné ugrawakya? Kaping kalih tata cara nyurat, nyusun, kaping tiga punika tata cara maktayang. Niki konsep ring sajeroning pelajaran mangkin. Taler sami sampun pada pawikan, rumaning cutet cumpu pisan, becik niki ring sajeroning presentasi. Nggih. Inggih, wénten pitakén? Wénten, sami sampun midep? Sampun. Yéning kadi asapunika, ngiring kita ke evaluasi. Durusang buka semanici e-learning kalian. Nggih. Mangkin iraga dipasang evaluasi, niki wénten makudang-kudang soal, sané patut alaraté cawis utawi jawab. Nggih. Durusang nika masuk ke semanici e-learning. Terus. evaluasi, tapi jagi bacang, tapi wastané nilai paké. Sudah lima apa dalam kehidupannya, yéning 50% becik nilainé, berarti pipi-pipi niki, yéning akéhan saking 50% niki becik nilainé dengan pilihan SKM, berarti setiap itu ini. Oké, jadi wénten di bawah KKM berarti ring niki, sané di atas KKM akéhan. Oké. Ring niki sané kita cara. Berarti niki kan periksa Pak Dumun di mangda uning seperti hasil. Ini dumugi ya samian niki, duaning sampun kadi asapunika wau pawikan samian, terus maning tatas pada pawikan masih kan sampun jangkep pembelajaran. Nggih. Oké, wénten patakon? Oké, sané mangkin, asapunapi niki perasaan kalian? Sejauh ini seusan materi ugrawakya puniki, asapunapi perasaan kalian? Becik. Bahagia. Apa? Oké. Itu napi wau, model pembelajaran napi sané kanggé wau? Seneng ada pelajaran ini, metode ini. Oké, bagus, bagus. Asapunapi perasaan kalian, bahagia napi ten? Bahagia. Oké, untuk sebagai duaning kadi asapunika, menawi niki sampun kategori berhasil nggih, soal pembelajaran duaning. Artinya sampun taler aktif, sampun taler wikan, segala presentasi kami di taler sampun, dumugi bénjang pungkur pembelajaran-pembelajaran nyansan-nyansan menarik ring sajeroning tengah kelas madya, Pak. Élingang niki ring sajeroning niki pacang kal polih pelajaran bahasa Bali, ibi lemah pelajaran unik materi apa kapan tadi. Oké. Materi minggu depan, nah, inggih punika kruna. Napi? Kruna. Itu undang-undang pelajaran kan minggu depan materi kruna. Oké. Adi rasa niki sampun jangkep pawikan. Nggih, wénten pitakén? Pas? Pas. Pas. Pas, nggih, pas, nggih. Nggih, sedurungé kita, tapi wastané iraga berpetangan berdoa, mangda bos kepimpin oleh ketua kelas doa, kalau presentasi, presentasi, nggih. Nggih, sedurungé punika, dumugi bénjang pungkur setata kadi asapuniki. Pelajaran dari panggil saya nggih. Becik kalau nggih. Nggih, Bapak untuk pantun. Bangkung amasra biang ketan biwa bulih, kirang langkung nunas sampura, minggu depan wawanin malih. Doa. Kita berdoa.